El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Uyariychis, yachakuy Tata Diospaj palabranta. Jairoj ususenqa kawsarichisqa karqa wañusqakunamanta, onqosqa warmitaj sanoyachisqa karqa. Yo creo que kay ladopi kashan qharis, kay ladopi kashankichis Jairos, kay ladopitaj kashankichej Jairas. Y sabes que hermano kayta uyari, atento kunan onqosqas pikunachus kashankichis hermano. Amén. Atento, atento, atento. Depende kay palabrata qan jap'ikapunki, chayman jinataj hermano recibinki. Nin Tata Diospaj palabranqa yapasunqa creeyniykita. Amén, hermano. Mana pastor Lucianuchu yapasunqa creeyniykita. La fe viene por el oír, por el oír la palabra de Dios, hermano, reproduce tu fe. Amén. Creeyniykeqa nin, hermano, t'ujyanqa palabrata allinta uyarikuspa, entonces creesqaykirayku chay nanayniyki, uchay llakiyniyki, uchay problema kanqa atipasqa. T'ajllarikuy makiykiwan niy aleluya. Kunantaj qhawarisunchej kay iskay runasmanta. Kay ladopi qharis kashanku, kay ladopi warmis kashanku. Pero qharimantapis onqosqallataj kasharqa. Tal vez Jairoj ususin. Warmipis kashallarqataj onqosqa. Yo sé que onqoyqa ni qharita, ni warmita, ni wawata, ni joventa, ni pita más respetancha. ¿Verdad? Pero cuando qan Jesucristoman atienekunki, onqoypis respetasunki. Eso. Si qan mana Jesusman atienekunkichu, entonces onqoyqa más respetasunkichu. Ladoykipi kajtani, sichus Cristoman k'askaykunki garrapata jina, onqoyqa respetasunqa. Respetaspa imata ruwanqa, ma visitasunqachu, ma tupayusunqachu. ¿Por qué? Porque Cristo qanwan kashan. Pi kawsan iglesia. Kichariychis hermano, San Lucas hatun kaq taqaynin pusaj, huch'uy taqaynintaq 40 hasta 56 ch'inininkama ñawirisunchej. Todos los que hablan en español, libro de San Lucas, capítulo 8, verso 40 al verso 56. Todos los que han encontrado digan amén. Mana tarejkunataj nichej, misericordia. Bueno, pues usqhayta hermanos ni porque misericordiawan ma atisunmanchu tiempo qhechuchikuyta. Tiyarikullaychis, tiyarikullaychis, leesunchej. Uyariychej, kay jinata nin Tata Diospaj palabran, leesaj. San Lucas libropi palaciani, hatun kaj taqaynin 8, huch'uy taqaynintaj 40 hasta 50 ch'inininkama ñawirisunchej. Tata Diospa sutinpi, Dios Churik sutinpi y Dios Santo Espíritu sutinpi. Sapa palabra maypichá impactante kanqa t'ajllakunki pero kusiywan uyariykunantaj. Kay jinata nin, tukuy wawasninman. Ujtawan Jesús qochaj chimpanpi kutipushajtin, ashkha runas kusiywan tarpamorqanku, imaraykuchus tukuyninku payta suyasharqanku. Yo creo que kaypipis tukuyniykis hermano mask'ashankichis y suyashanchis Jesucristota, ¿verdad? Chanta jamorqa nin uj Jairo sutiyoj, payqa sinagogapi kamachej karqa. Jesuspaj ñawpaqenmantaj qonqorikuspataj mañarqa wasinman rinanta, imaraykuchus uj k'ata ususin 12 watasniyoj jina wañupusharqaña. Jesús rishajtin runasqa maytapuni payman k'iskinakusqanku. Paykuna ukhupitaj uj warmi kallarqataj, uyariychej, yawar apaywan onqosqa, 12 watallata. Qhawariy kay sajra supayqa qharipi warmipipis yachanaykuchikusqanku. Warmipi kasharqa 12 watayoj onqoyniyoj y kay warmipipis kikillantaj. Maytapuni nin jampijkunapi, jampispipis ima qolqenta tukuchisqa, manataj pipis sanoyachiyta atisqachu. Chay warmirí Jesuspa qhepallanmanta llankhaykuspa p'acha kantunta llankhaykorqa. Llankhaykusqantawantaj chay yawar apaynenqa ch'akipusqa chay warmejta. Manachu niwaj, Gloria a Dios? Dile pues, eso es para mí. Aleluya. 45. Chanta Jesús nerqa, Pitaj llankhaykuwari nispa. Runas k'ikilla kajtinku, Pedro nerqa, Yachachej Señor, runas k'ikinakuspa tukuynejmanta ñit'isasunku, qantaj nishanki, pitaj llankhaykuwan nispa. Pedroqa chaypi churanakusharqa Jesucristowan. Jesustajrí kuticherqa, Mana Pedro qan nisqayki jinachu. Pipunichá llankhaykuwan. Yachani noqamanta atiy llojsisqanta nin Jesucristo. T'allarikuwaj manachu, Señor? Noqa munani ajinata llankhaykusuyta tupaykusuyta. Chanta chay warmeqa mana, uyariychej, chanta kay warmeqa mana nin hermano pakakuyta atispa Jesusman kharkatitispa qayllaykorqa. Ñawpaqenmantaj qonqorikuspataj sut'incharqa tukuy runaspaj ñawpaqenpi imaraykuchus llankhaykusqantawan imaynatachus llankhaykuytawan chay onqoynin sanoyapusqa. Qosharqa testimonionta. Chanta Jesús nerqa, waway, uyariychis kayta. Chanta Jesús nerqa chay warmiman, waway, creesqaykirayku sanoyasqa kanki. Sonqo tiyaykusqa ripuy wasiykiman, mana t'ajllarikuwaj. Aleluya. Jinata Jesús parlashajtillanraj nin, hermano, sinagogapi kamachej oj ujnin kajnin kamachej jamorqa Jairoman, wasinmanta nin jamuspataj nerqa, ususiykeqa wañupunña Jairo, amaña yachachej Señorta jamunanta niychu wasiykiman. Qharipajtaj chayamun mala noticia. Warmipajtaj chayamun buena noticia. A veces ajina pasan, ¿verdad? Pero leyasunpuni. Chanta uyarispa Jesús Jairota nerqa, ama mancharikuychu. Ladoykipi kajta ni, ama mancharikuychu. Pala palapaya, ama mancharikuychu. Ama phutikuychu. Ama llakikuychu. Pi kawsan. Entonces, hermanos, Tata Dios nerqa, ama manchachikuychu, creellay. Ladoykipi kajta ni, creellay. Wawaykita sanoyachipusqayki nispa nerqa Jesucristo. Pita? Jairota. Wasinman chayaspataj nin pusarqanku Pedrota, Juantawan, Santiagotawan, ch'irisqaj tatanta, mamantawan imalla. Manataj pipis yaykuyta aterqachu, mana creesqankurayku punkuta wisq'ayarpachikorqanku. Tukuyninkutaj nin uj phutiyta waqasharqanku ch'irisqamanta. Chare, yana condores, yachanguis waqayta cuando familiar wañupun, ¿no ve? Chanta Jesús nin paykunaman nerqa, ama waqaychejchu, manamin wañusqachu, puñushallan, nispa Jesusqa chay ukhupi parlayta qallarerqa. Chanta uyarispataj nin, Jesusta asipayarqanku. Chay ch'irisqaqa wañusqaña kasqanta yachasqankurayku. Churanakusharqanku runasqa Jesucristoman. Muchas veces ñoqanchis nis, atinmanchu Jesucristo, así kay mejor doctor ma atinchi. Todavía ajina motinakunki, diri, no seas motín. Chanta Jesús nin ch'irisqata makinmanta hap'ispataj ima nerqataj. Hatunmanta nerqa, imillita, sayarimuy nispa. Chay imillitataj ñawisninta kicharerqa. Kicharispataj sayarimorqa. Sayarimuspataj tatanman, mamanman jaywaporqa. Fuerte aplausos nispa, gloria a Dios. Fuerzawan nin, gloria a Dios. Jinapi nin ch'irisqaqa kawsarimpuspa chay rato pacha sayarerqa. Jesustaj nerqa, mikhuyta jaywaychej payman, imaraykus llarqasqa kashan. Tatasnintajrí maytapuni nin t'ukurqanku. Jesustaj nerqa, ama pimanpis kaykunasta willankichejrajchu nispa. T'ajllarikuy fuerzawan. Aleluya. Ahora sí, uyariychej, chay Bibliaykichejta taparpariychejpis, ña leenkichejña. Ahora explicasaj. Tal vez, hermano, kay paqarin, que tal vez qan uyarimushawanki a través por la radio, a través por las redes sociales. Tal vez qan kashanki camapi choqarayasqa. Tal vez kashanki hospitalpi. Tal vez ña doctores nisunkuña. Papito, mamita linda, manaña kanchu qanpaj oportunidad. Pero uyariy kayta. Kaypi kanku iskay, uj qhari, uj warmi. Chay qhareqa sutikorqa Jairo. Chay Jairo karqa incluso karqa uj presidente. Karqa uj umajina. Kay barrio Betaniamantapis kashan don Guillermo umajina, ajina. Kay Bolivia suyunchejmantataj Catacora ajina. Amén, hermano. Jesucristoqa siempre evangeliota predicasharqa, willasharqa. Jerico chimpanman ripusajtin nin, ashkha runas payta rin tarpamusqanku. Ahora, kunan qankuna pita mask'aspa kayman jamunkichis. Ah, a ver, pikunataj pastor Lucianota mask'aj jamurqankichis maki wichayman uqhariychis. Uy, noqa mask'awanki hermano. Imatin noqa mask'awankiri? Pantayunki ari. Pero igual pantasqaykipis, pero kunantaj yachachisqayki, ama ñoqataqa mask'awaychu, mask'ay Jesucristota. Fuerte aplausos a Cristo. Pero sementen a sementen, ama opalorosqa. Eso. Ashkha runas nin, hermano, Jesusta tarpamorqanku. Siempre noqa kayta yuyakuni, maymancha kachaykukuni, siempre ashkha runa chaypi suyashawan. Noqa nini, pita mask'ashankichis, hermano, mana qantachu mask'aj jamuyku, pastor, sinoqa jamuyku mask'aj Jesucristota, porque imaraykuchus Jesucristo qanpi kashan, y qannejtataj chay palabra qokunqa, y noqaykutaj creeyku chay palabrapi, y Jesusmantataj recibisajku chay atiyta ninku. Eso sí, fuerte aplausos, iglesia, aleluya. Chanta nin, hermanos, maypachachus kay Jairo karqa nin uj wawan. Kasharqa 12 watastaña wañuypatapi. Nacesqanmantapacha. Seguramente, hermano, tapurisqaykichis, cuando wasipi, cuando onqon, acaso kusikuy kanchu? Cuando wasipi tiyan uj onqoy, tatapi, umamapi, wawaykipi, acaso kusiychu tiyan? Entonces, a pesar kay Jairo karqa, hermano, qhapaj runa, materqachu qolqenwan pasta tariyta, uj tranquilidadta. A ver, noqa tapuriyki qanta. A ver, onqoy. A ver, qolqeyki kusichisunqachu? Qolqeyki mana kawsayta qosunqachu. El único que kawsayta qon, hermano, Jesucristo. Amén. ¿Sabes qué, hermano? Kay Jairo, aunque karqa may jina qhapaj y wawantaj kasharqa 12 watataña camapi mana sayarej y llakikorqa, phutikorqa Jairo. Pero kay Jairoman willananku karqa. Ajinatataj qampis, hermano, karqanki willasqa kay evangeliomanta, ¿no ve? Kay willasqa kajtintaj, a través tal vez por la radio o campañaspi, umaypi, hermano, uyarinki, y chayrayku qampis jamunki kayman mask'a Jesucristota. Fijaos, sutinman. Entonces, cuando kay Jairo mask'arqa Jesucristota, por eso dice la Biblia, el que busca, halla, el que toca la puerta, se lo abrirá. Pichus mask'ajqa nin tarenqa, pichus punkuta takarejtapis kicharimonqa. ¿Cuántos están buscando a Cristo? ¿Cuántos están buscando al único Salvador, a Jesucristo? Mirad ese Jairo, así que como buscó, hermano. ¿Acaso Jairo se quedó con los manos cruzados? No, mi querido hermano. De repente tú estás aquí, joven. De repente tú estás pasando momentos tan críticos, momentos tan difíciles. Hermano, métete esta palabra. Tú seas como Jairo y como Jaira. Busca a Cristo y lo hallarás. Porque el que busca halla, el que toca la puerta se lo abrirá. Pero fuerzaban, fuerzaban. Chay simis parlarichu. Aleluya. Ima pasarqa kay Jairowan, maypachachus Jesusta tarparqa nin, hermanos, nerqa Jesús, mañarikuyki por favor. Wakenqa nin, a ver, sanoyarpachiwachunku, ah? No, Jairo imata rikunchis, incluso kananpaj uj kamachi, kuraj kamachi, presidente kananpaj chay nacionninmanta, nin, por favor, Señor, mañarikuyki. Munani wasiykiman, wasiyman visitarinaykita. Imaraykuchus wasiypi uj ususiy wañuy patapi kashan. Tal vez qanpatapis, hermano, hermana, ajina familiayki kashan wañuy patapi. Pero hermana, hermano, cree Jesucristopi. Confianzaykita churay Jesucristoman. Pi kawsan. Abraza hermanoykita ni hermano, confianzaykita churay Jesucristopi. Confianzaykita churay Jesucristopi. Amén, hermanos. Y sabes, Jesús nin hermano, ashkha runa tarpamusqanku k'ikinakusharqanku. Y mana k'ikinakuspa aterqachu pay hermano, saqerpayta kay runasta. Es como kunitan, pillapis kunitan chamonqa niwanqa, Pastor Luciano munani wasiyman ripunaykita ususiy wañuypata pillakashan, por favor. Mas saqerpasqaykichis, hermanos, ripushaniña. No me voy a ir. ¿Sí o no? Tengo que terminar mi sermón. Tengo que terminar de predicar este evangelio. Uj palaypi Jesús yuyayninpi nisarqa, ma necesariochu wasiykiman rinay. Sichus qan ñoqata mask'asawanki, Jairito, uj palaypi yuyayninpi nisarqaña, qhatillaway, ama manchariychu. A ver rikusqayki kay yachachiypi, creeyniyki kanqachus manachus. Excelente. Fuerte aplausos. Wakenqa hermano ima ninkutaj? Rini iglesiaman orapuwanku, pero mas ayunayanichu kikillampuni. ¿Sabes qué, hermano? Imajtin chay rato ma Jairo kasorqachu. Dios mismo Jairota probasarqa. A ver, kay runa cheqamantachu ñoqata munakuwan? Si ñoqata cheqamanta munakuwanqa, primero uyarenqa parlasqayta. Uyarenqa kay palabrayta. Tal vez predicashajtiypis, tal vez chay wawan wañurpanqa nin. A ver, imaynatachus pay reaccionanqa. Icharí manachu, hermano? Qhawari kaypi mana onqosqatachu, hermano, pusarpamun Jairo. Muchas veces ñoqanchis iglesiapi imata ruwanchis. Parte wañusqataña kayman chayachimusqanki, pastor, saqesqayki kaypi, por ahí makisniypi wañurpapunqa, y q'ayaminchata, hermano, juzgadoman rispa, pastor, wañurpachipuwan nispa niwanki. A veces ajinata chayachimuy munanku kayman. ¿Sí o no? Ladoykipi kajta ni, Jairo jina kanayki tiyan. Mask'aj. Mana chaypi onqosqachu mask'asarqa, sinoqa Jairo mask'asarqa chay onqojkapaj. Ajina churakunanchis tiyan. Si familiayki sinch'i onqosqa kashan, entonces churakuy paypa lugarninpi. Jairo churakusharqa wawanpaj lugarninpi. Tata mama, uyariway kayta. Wawayki ma cambianchu, esposayki ma cambianchu. Chay wawayki, chay warmiyki lugarninman churakuy. Cree, confía en Jesucristopi y rikunki wawasniyki, warmiyki, qosayki, Tata Diosta qallarenqanku sirviyta ni aleluya. Y a su nombre le damos gloria al Aleluya. Qosachu manachu kashan kay yachakuy? Eso. Noqapis, hermano, familiaresniypaj lugarninman churakushani, may chhika runaj lugarninman churakuni, hermanos, icharayku runaqa chamusan. Igualito, hermanoykita ladoykipi niy, si familiayki ma jamunrajchu, paypa lugarninpi churakuy. Pero imata churakusaj? Cree, oray, ayunay, y rikunki Tata Diospaj atiyninta chay familiaykipi, chay wawaykipi, chay warmiykipi, chay esposoykipi. Amén. Excelente. Y sabes que, hermanos, kashallarqataj nin, hermanos, uj warmi. Y chay warmitaj mana karqachu familian. Chay warmitaj kasharqa imawan? Yawar apaywan. Qankuna yachankichis, hermanos, sapa killa uraykamusunkichis yawarniykis, ¿no ve? Que mana ch'akinmanchu, imayna sientekuwajchis. Uyariwaychis, hermanos, yo sé cuando warmi yawar apayninpi kashan, hermano, yawarqa fierituta q'apan. Chay ratitoqa mana, pero maypachachus pasan iskay día, 15 día, uj olor fuerte kapun. Imayqa Watastataj chay warmi yawarapaywan kashasqa? 12 años, 12 watasta. A ver, noqa warmis tapuykichis. A ver, hermano, yawarniyki surumuchun uranejta, 12 watata. Imayna kutipunki, hermano, aycha cuerpoykipi? Qaraykiwan tullullaykillawanña. Pero ¿sabes qué? Por causa kay warmi ajinata onqoykusqanrayku, qosan wawasnin chay warmita saqepusqanku. Igualito que Jobta jina. Tal vez ajinata qantapis qhari, warmi, qosayki saqepusunki, pero noqa niyki, pero qosayki janaj pachamanta ma saqepusunkichu. Así que tranquilo, tranquilo. Si está por ahí mi esposa, por favor, agüita, ten misericordia de tu esposo. Y sabes que, hermanos, chay warmitaj nin, sapitan decidikurqa mask'ayta, may importante tullunwan qaranwan kasharqa. Imataj karqa propósito chay warmijta. Uyariy kayta. Yo te pregunto, varón, mujer, ¿qué es tu propósito? ¿Con qué propósito tú vienes aquí a ver, a conocer al pastor Luciano? ¿Con qué propósito viene de esta mujer? ¿Qué era su propósito? Ima karqa propósito no era ganar el dinero, no era, hermano, o sanarse, no, sino dijo, la Biblia dice, ni siquiera ha dicho me voy a sanar, tan solamente dice en castellano, tan solamente dice, tocare el manto de Jesús, primera palabra sale, seré salva. No dice sana, primero dice, seré salva. La segunda quiera y seré sana. Fuerte aplausos a Cristo. Pero ¿cuántos de ustedes, hermano, en vez de primero poner, lo ponen primero la sanidad? Dile a tu hermano que está en tu lado, dale un cocacho. No busques primero la sanidad, primero busque la salvación para tu alma. Por eso Jesús dijo en Mateo, primeramente busque el reino de Dios y su justicia. Lo demás vendrá por añadidura. Tajlarico, y el que entiende diga, eso es para mí. Nerja, hermanos, primeramente, más hay tata Dios pa reinonta. Y a paginallaña jamonga nisunki chay, nanayniki problema, onco y necesidad, nisunki oj postre jinallaña jamonga nisunki. Pecausan iglesia de Cristo. Maquis, maquis, hermano. Si mismo ni, eso es mi Jesús, eso es mi Jesús. En ese Jesucristo creemos. Picausan. Soteman. ¿Cuántos somos? No escucho cuántos somos. Fuertes aplausos. Si mi jatunchay. Interesante. Kay warmeqa nin, hermanos. O propósito un karqa imanerqata. Tan solamente Jesuspaj manta puntallanta tupasaj. Imaypachachus tupasaj chaymanta puntanta nerqa. Y salvakusaj. Y sanuyasqataj kasaj nerqa. Chay propósito un karqa. ¿Sí o no, hermanos? ¿Sí o no? Chayta kayman churaykuy, kaymanta lluqsi manakaq piensayni, y kay yuyaynikiman, kay sunqituykiman, kayta clavaykuy, kayta walqariykukuy. Picausan. Por eso muchos predicadores predican sin visión. Hablan sin saber, hablan cualquier otra cosa. Hablemos de la Biblia, hablemos, las ovejas necesitan pastos verdes. Amén. Y entonces kay warmi manerqata, tan solamente manto puntitanta tupaykusa Jesús pata, salva cosa. Cuando qankuna warmis, cuando wawata paqarichikunaykichej, a ver, imanta qaparinkichis. ¡Ah! Ay, ima propósitowan qhaparinki. Ay, tachus t'akasajqa salvakusaj. Y cuando de repente esposoyki wajyamusunki, imayna kashanki Catalina, salvakunkiñachu. Uy, satukituy, salvarqukuniña. Fuerte aplausos, aleluya. Ajinata chay warmi nisharqa, salvakusaj Jesucristopi. Abraza hermanoyguita, salvación ama doctor Picho, salvación ama pastor Luciano Picho, salvakunki ni hermano, Jesucristopi creesqaykirayku, salvación kashan, Jesucristopi, qan onqosqa, llakisqa, phutisqa kashanki, k'askaykuy, ch'ipaykukuy garrapata jina, tupay Tata Diospaj manta puntanta, creesqaykiraykuta, salvo y sana kanki. Fuerte aplauso, iglesia. Pi kawsan. Kunan hermanoyki tapuri. Ima propósitowan kaypi chukurishanchis ni. Marqariku que hermano. Eso abrazale pipis kachun. Sea pandino, cochabambino, cual sea que sea, dile. Somos hermanos en Cristo, dile. A ver, imataq propósitoyki kunan ni. Amor gorganeo propósito. Tata mi te equivocaste. Tal vez cuántos con ese propósito nomás han venido. Hermano, tu propósito, hermano, sea salvar primero tu alma. Amén. Tu enfermedad va a ser como una yapa. Quitado y quedarás libre. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chay warmi tuparqa chayman tupuntitanta tupaytawanta chay yawarapaynin aquí por imaynatachu hermano piletata wisq'ankichu pum automáticamente. ¿Sí o no? Pay nerqa, uy, funcionan, che, funciona. Qué lindo. Cuando kan hermano autoyki matinkichu funcionachiyta, ¿sí o no? Medio rotana chaypi chi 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 chi. Ima pasan caramba che. Batería chumakan, pero kashaña gasolina chumanakan, imataq chayri bomba chumal kashan, ma kan bomba kashanki mal. Y sabes, de repente, hermano, horataña tinkunki, y de repente hap'ichinki, chi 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 chi, brrr. ¿Qué dices? Arrancó mi auto. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Dile a tu hermano, así tienes que arrancar con la fe. La fe viene por el oír la palabra de Dios. El pastor no te está hablando, hermano, cuentos. El pastor no te está hablando, hermano, su vida de otra persona. El pastor te está hablando lo que Jesús ha hablado, lo que Jesús ha hecho. Y también esta mañana quiere hacer contigo. Fuerte aplausos al Señor. ¿Sabes qué? Aquí por chay yawarapaynin. La doy que pecatani, ajinate hermano, seco libre, seque tuta, aquí ponga chay nanayniyki. Palapay, palapay, palapay. Y me antas cochalitz no, lib seco tapun, akirpapuañain, taya que toca. Ajinate lib secota kay nanayniyki, akirparenka hermanitay, hermanitoy. Pero chay pa creen que hermano, creyniquita funcionachi. Y más amor chay warmipaj. Primero hamurqa llaki. Después ima hamurqa kusi. Se qan kayman hamurqanki nanayniykiwan llakisqa chayrayku ñaqa kusikusharqani porque yachani pichus kaypi kashan y pichus hampiykusunqa chay kikin Jesucristo. Kaypi kashan chay kikin Jesucristo. Payqa mana cambianchu. Noqalla qanlla atisunman cambiar payta. Tata Diosqa mana cambianchu, hermano. Kaypi kashan. Tal vez ninki maypi kashan, pero pastor kay pulpito ukhupichu. Maypi kashan willariway. Payqa manaña aychapichu kashan, pero pay espiritupi kashan. Noqa nisqaykichej, wayra maymanta hamun. Y maymanta rin, ima colortaj wayra. Pitaq wayrata atinman, hermano, kunitan qhaway jump'irishani. Baldepi aparqampuachun wayrata kay ukhuman. Cosa, hermano Wilber, tráemelo. Sería loco, pues, pa' qué cosa, ¿no? Pero sienten que wayra wayramusan, kuyuchisasunki ma wayramusan, pero ay, kay tanta wayra, maymanta wayramusan, ima color, pero sienten que wayrata, ¿sí o no? ¿Sí o no? Pero matinkichu Jesusta tal vez hap'ita, matinkichu rikuyta, pero atinki sienteyta kunan kay paqarin. Fuerte aplausos, atinki sienteyta atiyninta, chay warmi sienterqa, chay atiyninta, aleluya. A ver, tukuy iglesia, ajinata ninkichej, aleluya. 2 y 3. Makiswan yupaychay, simiykiwan jatunchay nispa. Aleluya. Mashkhas kashankichej kusisqa. Mashkhas kay momento sanoyakushankichej, hermano. Kay palabra medicina jina. Kay palabra yaykusan chay nanayniykiman. Mashkhas, hermano, kay momento, kay warmi jina. Atinkichej sanoyayta, onqoy, fuera. Poder de Dios. Recibe. Qallarin, hermano, nina k'aja yaykuyta chay cuerpoykiwan. Kay palabra creesqaykirayku. Recibe, qhari, recibe, warmi. T'ajllarikuyni, aleluya, recibe tatay. Recibe tatay, kay palabraykita. Kunanta purisqaykichej, pitaq primero mask'arqa, a ver, taqaris. Pitaq primero mask'asharqa, qharichu warmichu? Jairo, y pitaq primero reciben? Imajtinchik qharis? A ver, empezá a pensar si Jairo primero mask'asharqa, warmitaq qhipataña, pero pitaq primero reciben? Putipuykichis qharis. Tukuyninchikchus creeyniyuq qhari kasunman. Sumachaj atiykunasta rikuspa mayjina almasta ganasunman. Qhawariy warmisqa kinsa philatapuni junt'anku, apenas qhariqa qhawariy uj asientopis puchusqaraq qhipapi. Sabes, uyariwaychis, cuando oracionpi rikukunchis, oracionpi no ve warmis waqakushanku, qharitaq chaypi. Wakinqa nin tukukullanmanña kay hora. Amén ñillanmanña kay pastor Luciano. Dile, verdad, dile, así somos. ¿Sabes, Jairo nisharqa, ima horas rinqa kay Jesús, caramba? A veces ajina kanchej. Pero a veces warmista rikuni, hermano, waqarikushanku kaykunasta. Waqaykuna t'ukukushan. ¿Verdad? ¿Sabes qué, hermanos? Ña warmiqa librakunña. Kunantaq chayamun mala noticia Jairopaq. Tal vez qan, hermano, qolqeykiman atenido, el mejor doctor ta jap'ikunki. Qolqeyki atenido, tal vez hasta Estados Unidos apawaq onqosqaykita. Pero onqosqaykitataq Estados Unidosmanta cajonllapiña chayachimuwaq. Kay warmi yuyarikun. Señor, tukuy hampijkunata mask'arqani. Tukuy hampirista nin mask'arqani. Q'alata qolqeyta tukurqani. Y nitaq ni pi hampiyta aterqachu. Igual kawsayniypi, hermanosniy. Joven de 20 años, doctores sentenciawarqanku wañuyman. Pero noqapis qankuna hina Cristota mask'aspa. Rikuni atiyninta y chay rikuspataq niyki con autoridad de que Jesús munan kay paqarinpi igual ruwayta qampi. Jairoman chamurqa mala noticia. Chay Jairojta kapurqa kamachisnin, obrerosnin. Chay Jairo nin, hermano, ususin wañupurqa. Pikunachus Jairota acompañasharqanku chay wasipi, uj kamachi jamurqa, willa Jairoman tatanman. Y kay kamachitaq nerqa, Jairo, amaña kay maestrota, kay señorniykita mask'aychu, porque imaraykuchus ususiykiqa qhispirpanña wañupunña. Ima dolorchus karqa Jairopaq chay momento, ¿verdad? Alguna vez, hermano, cuando tú has ido al doctor y te dice, tu papá ya no va a vivir. ¿Cómo te sientes cuando los doctores te dicen la mala noticia? Quiero decirte, hermano, tal vez la ciencia, tal vez el brujo, el curandero te ha dicho que ya no vas a vivir. Tal vez, hermano, chay jampiri, chay doctor, chay aysiri, nisunki. Gravepuni kashanki wañupunki. Ama recibichu chay noticiata. Ama recibichu chay parlayta. Chayrayku Tata Diospaj palabranqa nin evangelioqa buenas noticias. Diablotaj apamusunki malas noticias. Parlashayki kaypi buenas noticias. Pi kawsan. Jairopaj karqa manchay llaki. Sapas nerqa Jairoqa. Chikay Jesusta nerqani rinanta. Ma uyariwanchu tal vez culpanrayku kay wañun. Tal vez piensanman karqa Jairo. Manchay llakisqa, mala noticia llegó. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hermano, no sé qué estará pasando con mi hijo Miqueas, pero la pastora, ¿cuántas veces me ha advertido de que está mal de su ojo? Está mal de su ojo, me dijo. Pero al final de cuentas, hermano, yo no lo hice caso. No sé si mi hijo sigue estará mal, pero ahora le veo que sus notas están más alto. Yo no lo tuve en cuenta eso. Y me dijo, ¿por qué no le llevas a tu hijo? ¿Por qué no le llevas a un turista? Hermano, tal vez mi esposa no puso su fe, pero yo puse mi fe. No sé, en este momento yo creo que mi hijo está salvo y sano de sus ojos, porque yo también estuve poniendo mi fe por mi hijo. Así yo creo que este Jairo puso también por su hijo. ¿Usted qué fe pone sobre tu hijo? Tal vez no ven a mis hijos aquí cantando, predicando, pero muy pronto lo van a ver predicando, ejerciendo el cargo de su papá. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Entonces tienes que tener, hermano, esa visión. Yo creo que Jairo tuvo esa visión para su hijo. Aunque llegó la mala noticia, pero encima de esa mala noticia está Cristo. Jairo, nin hermano, desfragelado. Hakus jaita, owaykita velamuna, pampamuna. Pero uyari kaita, Jesús nunca te va a desamparar. Jesús sabe que tú con qué corazón, con qué mentalidad y con qué intención estás buscando. Aunque vengan malas noticias, ahí está Jesucristo. Ahí estaba Jesucristo. A Jairo le dijo: Jairo, no temas, ten valor y ten fe. Fuerte aplausos a Cristo. Mire esta palabra de Dios. Ahora, pitatas kasurqa Jairo, kasunanchu karqa, hermano, pichu chay mala noticiata apamurqa, uchayri, Jesustachu kasunan karqa. Ah, interesante esto, hermano. Qhawari, kunan qhari pita kasunki. Doctorpaj nisusqantachu, uchayri, chay brujo layqa, chay p'ajpaku nisusqantachu, uchayri, Jesucristo palapasusqantachu. Mayqinta creenki? T'ajllarikuy ni tatay, noqa qanta creesqayki, qampi creesqayki. Qhesachani chay p'ajpakusta, qhesachani tatay, Señor. Jairo seguro nerqa, pitakunan creesaj, kaytaj niwan, ama mancharichu niwan, kaytaj niwan, wawayki wañupunña. ¿En quién creo? ¿En quién crees? Cuando momentos tan difíciles te encuentras, ¿en quién crees? ¿En quién confías? Hermano, ¿cuántas veces yo he confiado en el Señor? ¿Cuántas veces, hermano, he confiado en el Señor? Esta obra no es mi obra, pero sí he confiado en el Señor. Y cuando Jesucristo conoce tu corazón, conoce tu mente, y Él te va a entregar y Él te va a confiar. ¿Qué causan? Sutinman. Entonces Jairo nerga, mejor, qantaqa ma creeykichu. Creeni Jesucristopi. Y creejtintaj nerqa Jairo, ama mancharichu. Creellay nerqa. Ladoykipi kajtani, ama mancharichu, ama mancharichu. Tal vez doctor, tal vez hermano, chay brujo imata nisorqa, ama mancharichu ni, ama mancharichu. Tal vez chay enemigoyki nisorqa, wañuchisqayki, ama mancharichu, ama mancharichu nisunki Jesucristo, ama mancharichu nisunki, nisunkitaj, creey waway. Ladoykipi kajtani, creena, creena kay palabranpi, creey waway. Noqa risaj wasiykiman, noqa chay wawaykita, noqa chay problemaykita, solucionamusaj nisunki. Fuerte aplausos, aleluya. Y a su nombre le damos gloria al Padre. Satanás está. El diablo está. Píate para iglesia. Makiykiwan tajllarikuy, simiykiwan jatunchay nispa. Aleluya. ¿Sí o no? Pipikunan confianki. Uchari kay problemaykita Golialta hinachu qhawanki. Chayrayku a veces ma gustawanchu radio ma wajarimunki sajirat. Pastor nija, qosay grave onqosqa. Ladoykipi kajtani fieritusta wajyamunki ajinata. Hermana, pitaj astawan kuraj? Nanaychu, onqoychu, kuraj supaychu, chayri Jesucristochu kuraj? Pitaj kuraj? Pipi creen que qan? Entonces imaj fieritusta parlankichej. Ladoykipi kajta marq'arikuyni. Salvo kanki ni. Y yapitantata ni. Y sano kanki. Ustutawan ni. Salvo kanki. Y la segunda palabra. Y sano kanki. Creesqaykirayku. T'ajllarikuy makiykiwan, simiykiwan jatuncha. Y causan. Eso. Y sabes, nerqa, entonces Jesús nerqa, ma qanta creeykichu kamachi. Crees a Jesucristo te suyasaj chaypi. Ajina qampi suya, hermano. Ama imatapis apurasqalla ruwaychejchu. Amén, hermanos, es mejor sayay de que Jesús rinanta chay lugarman. Cuando pay rinqa, hermanos, oh, ciegos qhawarenqanku, cojos saltarenqanku. Mana palay atijkuna palarenqanku. Amén, hermanos. Y sabes que, hermanos, cuando Jesús chayan chay wasiman, solamente nin Juan, Pedro, Santiago, ch'irisqaj tatan, maman, phishqalla. Se cumple ahí de los 10 vírgenes. ¿Sí o no? La venida de Cristo Rey será muy semejante como a los 10 vírgenes esperando al esposo. 5 también entraron ahí. Pedro, Juan, Santiago, ch'irisqaj tatan, ch'irisqaj maman. Jesús. Amén, hermano. Ajina maypichallan kanchis grupo. Kachun, hermano, presidente, vicepresidente, secretario de actas. Mayqanpis kachun. Y qankuna kashankichej grupo. Y deja chay ñawpaj puntata rejta Jesucristota. Y entonces, hermano, cuando Jesús chayarqa chay wasiman, ima pasasarqa, porque llakikuy kasharqa, chay hermanachu. Waqasharqa, wañupunkunanqa chay deborita ususitayqa. Waqasharqanku. Como costumbre, pues no ve, cuando familiayki wañupun, verdad, hermano, wakin waqashankichis, verdad? Onqojtintaj, hermano, ni siquiera jamunkichu visitaq, waqajllana churakamunki. Mashkhas ajina kanku, waqajllana chayamunku, chaymi cajonwan chinkayllana chayamunku. Chayri manachu. Mientras kawsasajtin, onqosajtinri, ni siquiera jamurqankichu. Pikunachus ladonkupi kasharqa, paykuna sufrirqankuqa. Qanqa chaypi runawan rikuchakunallaypaña, chinkaykuypi nasunki cajonman. Chayri manachu. Seguro herencia qosunankurayku asna waqarpankipis. Pero hermano, aunque kay pachapi ma herencia hap'inkichu, noqanchispata herencianchis hanaq pachapi wiñaypaq wiñaynintinpaq. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Pay kawsan. Jesús chay wasiman chayanin, imamanta waqashankichaq? T'ukurqanku. Ima alqorakuwanchis, imataq kay runa imamanta waqashankichis? Yachayku wañusqa kasqanta. Mana payqa wañusqachu, puñushallan. Imamanta waqashankichej? Kay runa niwanchis puñushallan nispa, qhawariypas apamunñachu. Ajina runa kanchis. Hermano, creellay, Tata Dios sampison. Es kay kutitaña rini, mas ni manawanchu. Depende pues, hermana, creewan, imayna creewanchis hamunki también. Pi kawsan. Tal vez kay Jairojta creeynin ma karqachu, pero maypachachus Jesús nin creellay ñoqapi, chaypi chay creey yapakusharqa payman. Si creeyniyki pisa kay, kay paqarin nisunki waway, creey kunanmanta jaqayman. Entonces, Tata Dios ima nerqataj? Castellanopeqa nishancha talita kumi. Y en español dice esto, a ti te digo niña, despierta, levántate. ¿Abrió sus ojos o no se abrió? Imillita qanta niyki, kichariy chay ñawisniykita. Kicharirqachu manachu? Sayarimuy, sayarimurqachu manachu? Chay waqajkunari waqasharqanku, kurrikurqankuchus. Pachampichus hatun hisp'ayta huch'uy hisp'ay ruwakurqanku, no sé. Seguro waqasharqanku chay. Ciertochu chayqa condenakamushanchu. Hermano, kawsayniyki, kawsayniy Jesuspaj makinpi. Ma brujoj makinpichu. Ma doctorpaj makinpichu kawsayni. Anki doctor nisuchun q'aya wañupunki. Mana paychu dueño kawsayniykimanta, hermano o hermana. Dueñoqa kawsayniykimanta Jesucristo. Jesucristo. Pay yachan ima ratuchus, ima horachus pusakapusunanta. Paypi confiay, paypi atienekuy. Fuerte aplausos. Sayarimurqachu manachu chay wañusqa? Ima nerqataj? Tatanman, mamanman haywapurqa. Tatanqa nin, Jesusta nerqa, kunantaj mikhuyta qoychis. Ladoykipi kajta niy, hasta wañusqas mikhusqanku. Entonces, imamanta qan phutikunki, hermano, wañupunaykimanta? Si wañusqas mikhurqanku, uyariwaychis kunan. Pikunachis, hermano, Cristopi wañupujkuna niña upaj kawsarimusunchis, verdad? Paykunapa kasan 12 frutas hanaq pachapi. Kay jallp'a patapi kay paraíso pierdekapun. Adán y Eva pierden. Pero Jesucristo hamuspataj jaqay hanaq pachapi restablecen chay paraíso de Dios. Kunan pipajtaj chaykuna? Pikunachus ripusunchis chay ñawi ch'illmipi. Mikhumusunchis chay 12 frutasta. Así que si qan ashkitata mikhunki, panzasapita kanki, no te preocupes. En allá no te vas a comprar como hoy te vas a comprar. Allá es todo gratuito para que vivas eternamente, eternamente, para siempre. Y sabes que, hermanos, chaypi nin, hermano, chayrayku atiyninta rikuchinayki tiyan, ¿verdad? Amén. Kunantaj siente chay atiyninta. Chayrayku muchas veces ñoqanchis mana sientechinchikchu Tata Diosta. Kananchirayku tiyan lleno del Espíritu Santo. Amén, hermano, chayta niyta munan. Chayrayku apenasta qankunaq kawsan. Creesla. Sutinman, no sé. Bibliaqa ninchari tukuy sonqoykiwan glorificay hatunchay Tata Diosta. Pi kawsan iglesia. Más fuerte pi kawsan iglesia. Pitaq kaypi kashan. Pitaq hermano salvasonqa. Pitaq sanoyachisonqa. Makiykiwan t'allarikuy simiykiwan hatunchay nispa. Aleluya. Chay atiy sienterqa Tata Dios charayku nerqa Pedro, pitaq tupaykuwan nerqa charayku hermanos. ¿Sabes qué? Pedrotaq nerqa. Ima ninki Jesús? Imaynatataq kunan kay maestro Jesús nenqa pitaq tupaykuwan? Si kay chika runa kaymanta haqaymanta k'ikinakuspa empanadata hina ruwashawayku kay hamburguesa hina todavía nin kay maestroyku pitaq tupaykuwan? Porque pay yachan pichus tupaykusqanta. Tata Dios kay momento sonqoykita yachanña. Tata Dios yachan qanmanta y ñoqamanta. Y chayrayku Jesús nerqa Pedro, mana qampa yuyasqayki hinachu. Yachani pipunicha tupaykuwan. Y chay warmitaq chaypi kharkatitisarqa. Mana kharkatitisarqachu manchaywan, sinoqa lleno del Espíritu Santo kasarqa. Y paytaq nerqa, noqa kunan sut'inchamusaq lo que Dios imatachus kawsayniypi ruwan chayta. Chay warmitaq manchay atiywan kharkatitispa nerqa, Jesús, noqa kani chay tupajqanta, noqa nerqayki maypachachus p'acha puntaykita tupaykusaq, salvo kasaq y sano kasaq nerqani chay diamanta pacha. Chay yawarapayni ch'akipu. Oh, Santo. Ima nerqataq Tata Dios chay warmiman? Abrazay, hermanoykita, abrazay, abrazay, abrazay. Oh, abrazay, abrazay, abrazay. Jesús nerqa waway, waway, nisunki kay paqari. Kay paqari nisunki wawitay, creesqaykirayku. Tata Dios nisunki waway, creesqaykirayku noqapi. Librasqa kanki. Y sanoyasqa kanki nerqa, aleluya. Cree que hay momento. Cree, hermano. Cree. Sayari, suk'ay chay sillasniykita. Munani tukuy chay onqosqas kay ñawpaqman pasamunaykichejta. Suk'ay chay sillasniykita, chay onqosqas kay ñawpaqman pasamuychej. May importante kaymanta hasta haqaykama ujieres, muévanse rapidito de aquí hasta allá. Pasamuy chay onqosqas kay ñawpaqman. May importante haqaykama, hamusaq haqaykama, ama kayman ch'ak'ikinaka haqaymanpis igual. Kunantaq chay palabrata uyarinki makiykita wichay moqarini tatay noqa munani kay palabraykinikta recibiyta lo que matachus mask'ani. Oray onqosqa maniykichu qhawamuway. Wakinkuna chaway qhaqaypi hanyashankis qhawari, chayrayku may predicaypi phantanichu. Oray, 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 oray. Ama pierdey tiempoykita. Si wasiykipi familiayki todavía manaraj Tata Diosta rejsinchu, paypa lugarninman churaspa oray, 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 oray.